Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi fid darain. Amin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Al-Babus Sulasi, Nashoihul Ibad, kitab apa? Utawi iki iku bab bangsa tellu. Dhâddhi bakal nerrangakè tentang perkara tello', perkara tello'. Wa fihi, lan iku ing dalem babus sulasi, khamsun utawi lima, wa khamsuna lan 50, apane mau'idhatan pituturi. Essena ka'dinto akan menjelaskan mau'idhah essena 55. Sab'atun sepetto' akhbarun essena hadis, wal baqi karena atsar. Atsar ka'dinto dhâbuna sahabat. Al-maqalatul ula, pertama, ruwiya anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, nèko penting kaangghuy bulâ sareng panjhennengngan. Annahu qala, man utawi sabbhâne wong iku asbaha isu-isu'an sapa man, pasèrana orèng ghu-lagghu, jâgâ tèdung, dâ' songay, bâ-kombâng. Ai dakhala fi waqti sabah, artèna maso' ing dâlem bâkto ghu-lagghu. Wa huwa hale utawi man iku yasyku wadul-wadul sapa man ilan nas ing manungso. Madulake napa dhiqal ma'asy ing rupeke, rupeke napa mopo-popo biya artèna èngona ekonomina. Anu cè' larang, anu ghuneman, takop anu, anu, denta. Ghu-lagghu la madul nèko takop adâ' lako. Madul. Ghu-lagghu nèko, ca'èpon Kanjeng Nabi. Faka'annama mongko kaya-kaya wong sè ngono iku yasyku madulaken sapa man rabbahu ing Pangèrane. Seakan-akan madulaki Pangèran. Kasar engko' bi' Pangèran padâ iyâ, anu, anu, ta' anu Pangèrane, lha, lha. Dhâddhi, faka'annama yasyku rabbahu, seakan-akan abâ'na ka'dinto madulaki Pangèran, èla-bâlâ dâ' orèng laèn. Moghâ ghânèka ghighirine bapa'na, nèko polong, ko' ghulâ ghighiri bapa', bapa' jhâ' la karta anu, denta. Wasyikaya otabâ wadul-wadul, nèko penting dalam kehidupan, karena nya'-bânnya'na orèng nèko ta' soghi. Nya'-bânnya'an, pas-pasan. Wasyikaya otabâ wadul-wadul iku la taliqu ora patut illa ilallah, angèng maring Allah. Kodhuna wadulan nèko jâgâ mon binè' sakala' sajâdâna, angghuy rukuna tahajjud, aserro dâ' Pangèran. Nangès dâ' Pangèran, bânnè bâdâllaghi dâ' orèng padâ malarat, ta? Dhâng-kadhâng sè èbâdulin padâ. Akhèrra nyaot kèya, engko' iyâ kèya, anu, anu. Pangèran sè èrasanè. Mon ngarasana Pangèran, kadhâ' ghi' buru, "Subhanallah, Maha Socè Allah, Allahu Akbar." Dhâddhi, asyikaya ka'dinto, madul ka'dinto, la taliqu, ta' patut kadhâ' mangkèn pong-pong bulân pasa. Nèko istijabah du'ana bulân pasa ka'dinto. Madullaghi la dâ' Pangèran, nangès la dâ' Pangèran. Nèko kadhâ' nèko, Ghustè, bulâ nyarè èngoncè' rèpot, ko' ana' bulâ dâ' ghumma ghi' mon tahan, mon iyâ jhâ' ngarampok dâ' ghumma. Tangèsèn dâ' Ghustè Pangèran, ta' osa napè ghuwâ madullaghi dâ' orèng laèn tentang ekonomi nèko. Fa inna mongko sateppa'na syikaya iku min jumlatid du'a, iku satengnga sakèng jumlahe du'a. Madul ka'dinto golongan du'a. Nyengko bâri' otangan. Matur, anu, dâ' remma, anu, yâ, dâ' remma bherrâs dâ' iyâ, mènnya' larang, anu, anu, dâ'. Sè bâdulin, nèko rèken mènta, napa ko kasarra mènta otangan nèko. Oh, ta' andi' pèssè kakè, ngonè dâ' romana, kodhu ènto kèya. Lah, mon dâ' Pangèran, mangkèn ka'dinto, misal engko' dâtengnga kaadâ', dâ' apa? Dâ' masjid. San sujud èpaabit. Nangès dâ' Pangèran, "Ya Allah, kaulâ jhâ' pajhâu dâri bellas asèna sampèyan, Ghustè, ana' potona." Dâ' ènto kodhuna. Jhâ' napa kowa laporraghi padâ orèng talposa. Padâ talposa. Amma syikayatu, anapun te wadul-wadul ilan nasi maring manungsa. Fahiya, mongko te wadul-wadul maring manungsa iku min alamati adami ridha, iku satengnga saking pira-pira tandhâna ola ridho. Ola ridho ing apa? Bikismillah, bikismatillah, kelawan dum-dumane Pangeran Gusti Allah. Berarti ta' narema dha' bagina Pangeran. Ebagi pon. Kakè sapolo, kakè 20, kakè saperghem. La ebagi, memang manossa ka'dinto rejekkèna ta' padâ. Memang diciptakan semacam itu, mon papadâ bahaya. Mon papadâ bahaya. Padâ bi' ghârighi' padâ. San ngelluwa lobângnga bellu' dâ' gumma. Memang ta' padâ ti mon malebbhu nyaman cerudân. Tenapa pora neng laèr korang abidan ko nyaman lebbhu. Mon padâ dâ' gumma. Memang diciptakan tidak sama. Mon nèko untuk nèko, untuk èlong sagumma. Nèko cè' sè èkoca' bhek-tebbhekân, ayo bhek-tebbhekân. Lebbhuna loros, kalowara pèthok. Napa nèko? Cana-kana bilân, lebbhuna loros, kalowara pèthok. Napa? Telonju' lebbhuwaghi dâ' lobângnga èlong, tèmpo kalowar dânto. Memang diciptakan tidak sama. Dhâddhi madullaghi dâ' orèng nèko berarti abâ'na ta' rela atas bâgina, artèna Allah abâgi nèko abâ'na ta' rela, mènta jatah bânnya', dânto lho. Kama ruwiya, kaya hadis kang den riwayataken saking Abdullah bin Mas'ud, qala, qala dawuh sapa Abdullah bin Mas'ud, qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ala u'allimukum, ana ta' ora mulang sapa ingsun kum ing sira kabeh al-kalimati ing pira-pira kalimat, he para sahabat? Apa engko' ta' morok dha' pan-senapan bacaan kalimat? Allati takallama kang maca biha kelawan kalimat sapa Musa alaihissalam. Apa engko' ta' morok dha' ba'na dha' bacaan-bacaan sakalima bacaan ka'dinto ebaca Nabi Musa?" Kapan itu? Hina jawazal bahra, ketika Nabi Musa ngelewati ing segara ma'a Bani Israil, sertane Bani Israil. Apa engkau tidak pernah mengajarkan pada kalian tentang bacaan-bacaan yang mana bacaan itu telah dibaca oleh Nabi Musa ketika melewati lautan bersama Bani Israil? Faqulna, mongko matur para sahabat sapa ingsun, "Bala, ngghi ya Rasulullah." Ngghi. Artèna ngghi lastarè. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, "Qulu, ngucapo sira." Lha nèko tandhâna jhâ' dâ' gumma. Memang bâdul-bâdul nèko saongghuna kodhu dâ' Pangèran. Bânnè padâ bhâreng orèng sè padâ asora. Dâ' gumma essèna, "Allahumma hu Allah." Ngolok, "Allahumma" nèko, "He Ghustè." Mongko ghânèko dâ' tèmor orèng. "He Sa'roni." Karna tolè Sa'roni. Karna dipanggil. Panjhennengngan sareng bulâ du'a manggil Pangèran, "Ya Allah, Allahumma." Arapa mè' adu'a? Polana abâ' nèko jelas orèng apes. Dhâng-kadhâng orèng ta' adu'a nèko, ta' adu'a nèko bagus, dhâng-kadhâng noduwaghi sombong. Bâdâ memang bagus orèng yang berilmu. Mè' ta' adu'a bâ'na, dâr mangko sè adu'a dâ' Pangèran, lè Pangèran Maha Onèng, engko' bâlâi sè tao. Dâ' kabhutowan engko' rè Allah tao. Engko' mon ghi' mènta berarti engko' maènga' dzat sè palèng enga'. Bâdâ sè dânto memang kèng males. Polana orèng yang diberi jatah doa nèko mesthè ètarèma. Mesthè nèko. Mangkana ghu-lagghu nèko bâdâ orèng takerjhât, polana andi' amal ta' pernah ngamallaghi nèko. Napa nèko malaèkat? La bilân saduwâ bâ'na sè ta' ètarèma ro la rèya. Lho. Alhamdulillah, bilân ko' mè' duwâ bâdâ sè ètarèma, mè' ta' ètarèma kabbhi, dâ' ento. Mèlak memang mon la bâjâna ka'dinto. Mangkana orèng nabung nèko istilana nalè'èn tabu'. Nabung. Andi' bhâjârân mon sabrinto ètabungngaghi saparo. Kan nalè' tabu', sè nyaman nèko bilâ? Mon la bâjâna mokka' tabungan. Mangkèna duwâ bulân pas, ya Allah, mènta sabhârâng dâ' Ghustè Pangèran. Ta' ètorotèn mangkèn. La ghu-lagghu bhâkal takerjhât. Arèya bilân saduwâ ta' ètarèma rowa. Abbhu mè' bilân ko' jhâ' ta' ètarèma kabbhi ghu ta' nyaman. Sanèka mon la bâjâna. Sèttonga namen panjhâ', bâlâttongnga nè'-onè', ghi. Sèttonga namen panjhâ', bâlâttongnga bânnya'. Sè bânnya' nèko bhâghus, sè dhiddhi' nèko ta' bhâghus. Kacè', misalla kacè' pa' bintal otabâ lèma bintal. Dâremma orèng sè nyèt-nyèt, na, bâlâttong, kastana bhunten? Apa iyâ, ya, sabbhân engko' kèng bâdâ iyâ, la. Ghu-lagghu nèko lebbi kastana kasta sè èkoca' Yaumut Taghabun sè bhâghus nèko la. Kasta arapa engko' mè' ta' lebbi bhâghus, napa polè sè calaka? Bâkto bâdâ è dhunnya ghâbây en-maènan bi' sèngko' bilân bâdâ è dhunnya. Ompamana bi' sèngko' ghâbây lako bhâghus, pokok engko' nyamana satèya. Sè bhâghus nèko la, kasta napa polè sè calaka? Èman bâkto sabhârâng amal nèko. Napa maca subhanallah, napa sabbhâr, napa bânnya' kalakowan baik itu. Bânnè solat tok. Justru dhâggi' bâdâ keterangan, mon bâdâ kesempatan. Mon tano lagghu'. Napa sè èkoca'aghi Nabbhi Musa? "Allahumma, dhu Ghustè," ngolok. "Laka iku kadhi panjhennengngan, alhamdu, ta' èpojhi. Sakabbhiyânna pojhân dhin panjhennengngan, Ghustè." Sakabbhiyânna pojhi. Sabhâligghâ pojhi nèko caciyan, dâdâ. Sabhâligghâ pojhi ngenyè', menghina. Mon sè èkoca' pojhi ngalem. Sè andi' langngè' èngghi panjhennengngan, Ghustè, soghi ghuwâ saongghuna bânnè sè ghuwâ sè soghi èngghi sampèyan. Kabbhi sagala pojhiyân dhin sampèyan kabbhi. Bâdâ orèng èalem, kakè alèm dhin Pangèran. Kakè ghântengan dhin Pangèran. Ghântheng, ghi, sehat, kowat, nèko tamoy, lho. Ghânèka sehat, ghâghâ tamoy. Mon tamoy napa pancet, ta? Lha, tèngghu sè kaèlangan tamoy nèko mana jhâlân berjot. Lha, bilân, wah, mon maèn bal jhâ' sampè' ya, anu, yoder. Tamoy, lha, tamoy nèko bi' manossa ta' èhormat. Ghâbâyân maènan, mon la tadâ' tamoy la molè kasta sabhârâng bâdâ. Mata melihat tamoy. Coba mon la ondur tamoy, ya, bâdâ tas lèncak. Èpandi'i neng-enneng, dhâng-kadhâng pancet kalowar, polana burin la ta' bisa akemmot, èberri' pempres. Nèko tamoy èlang kabbhi. Dhâddhi tamoy nèko bi' manossa bânnya'an ta' dihormati. Ghâbâyân maènan, molaè katinggalan tamoy, ya. Èngghi nèko. Sadhâjâna pojhiyân dhin sampèyan nèko hayati. Dhâddhi amal nèko bânnè ghun marolè ghânjhârân bânnè. Artinya nèko yang melekat dâ' hati nèko napè dânto. Èngghi mon jhubâ' langsung. Mon bhâghus ghi' putè bersè atè terro nyaota. Mon jhubâ' ompamana, patè jâ, langsung sakè' atè. Tapè mon orèng ngoca', "Ya Allah," la putè bersè, ndâr makèraghina nyaot, Allah sè Maha Agung nèko dâ' dâlem atè. Hasudda paèlang, bâji'na paèlang, nèko paèlang kabbhi bâru dâggi' ghâressa. Bânnè sembarangan nyebbhut asma Allah, ta'-mata. Dhinèng mon kajhubâ'ân mè' nyaot arapa? Rè lakar jhubâ', dânto la. Bhârâng bhâghus bhâi coba mon entar ka Anduraja kowa. Nu napè? Parlona nambâ lebbân, èpadâ ghumma bâna. Èbâbersè, polana mon moro ètambâ lagi, lagi sè rosak. Èbersè'èn ghâllu sanè èberri'in lem. Dhâddhi mon orèng mèsem adâ' Pangèran, ta' ro-moro. Entar dâ' abinè bâgi entar mattowana ghi' nyabin apa? Oh, nyabi ghedhâng sabhârâng bâdâ, napa polè dâ' Pangèran? Bânnè Pangèran ta' paju bânnè. Dâremma orèng jâ èajhâk dâ' Pangèran ta' ghellem, Pangèran ngajhâk dâ' ta' ghellem. Polè Pangèran ta', bânnè Pangèran ta' paju, memang mereka tidak dikehendaki. Polana sajâtina orèng nèko padâ terro salametta, tapè arapa mè' nyowèn salamet? Lha, memang tidak dikehendaki. Dhâddhi, mon orèng terro atanya kèna misteri kehidupan, orèng nèko imma sowarghâ, imma naraka. Engko' terro tao, engko' rèya apa ahli naraka apa sowarghâ? Congngo' seddhot, ah. Mak nèka, napa dâ' kabhâghusân, napa dâ' kajhubâ'ân? La temmo nèko, engko' mon dâ' kabhâghusân mè' hajâ ta' nyaman, lesso kabbhi. Tapè mon alako jhubâ' engko' mè' èlang sakè' tengnga, la ghân ghun tatemmo pon. Iyâ, yâ, dânto. Dhâddhi mon orèng ta' noro' arisan, ngarep arisan. Rèpot. Ta' namen kacang, ngarep acang. Dinèng mon namen kabhâghusân, opènèn ghân dhiddhi'. Carana bi'-dhibi'. Namen kabhâghusân ka'dinto. Kona bânnya' macem-macem kabhâghusân ka'dinto. Dhâddhi, wal alhamdu, lakal hamdu, sakabbhiyânna pojhân dhin Panjhennengngan, Ghustè. Dhâddhi, abâ' ta' andi' pè-napè. Tidak punya apa-apa, bâdâ sehat kabbhi jâ tamoy. Mon la èsoro molè bi' Pangèran dâ' ghumma, dhunnyana tamoy. Dhunnyana nèko tamoy. Nyamana tamoy dhâng-kadhâng makè la bânnya' dhunnyana, dhunnyana ta' endâ'. Rèken mellèya orèngnga. Arapa engko' mè' nyello cèthak, ghulâ wa ngakan kacang, lho. Padahal mon neng-enneng nèko sè sarè mon la èpadhâng justru ngèkè' abâ'na. Arapa engko' mè' hajâ ghâreddheng kabbhi, ghulâ wa ngakan satè. Itulah, dhâddhi kabbhi nèko sangghun aghirèng dâ' Ghustè. Coma Panjhennengngan tok, Ghustè, sè bellâs, salaènna nèko enten. Lha, buruna mè' ngartè samacem nèko. Wa ilaika, lan maring Panjhennengngan, al-mustaka, lan iku maring Panjhennengngan al-mustaka utawi adul-adul. Dul-ngadullaghi nèko dâ' Pangèran. Marè bhâjâng, madul la dâ' Pangèran. Pangèran ka'dinto bellâs-bellâs, rèng ta' mènta èberri'. Pernah ta' ghânèka bilân, "Ya Allah, bulâ mon laèr ka dhunnya berri'in mata, Ghustè," pernah dânto? "Ya Allah, mon bulâ laèr berri' buri', Ghustè," napè dânto? Bellâs-bellâs Pangèran, kèng manossa nèko ta' ghellem dâ' Pangèran, coma rèng paparèngnga tok sè èyeller. Abâ' dhibi' mon ri'-berri'na tok sè èyeller sakè' atè. Pakè jiyâ, mon bâdâ anu dâ, mon ro-soro ta' ghellem bellis. Wa anta, otabâ Panjhennengngan iku al-musta'an, dzat kang dijalo'i tolong. Mènta tolong dâ' Pangèran. Wala haula, lan ora ana dâjâ sumingkir sakèng duraka. Bulâ Ghustè ta' bisa kowat nèngghâl maksiat. Wala haula, lan ora ana dâjâ. Napa dâjâ? Berarti loyo. Wala haula, lan ora ana dâjâ sumingkir sakèng duraka. Mon bâdâ duraka dâ' Pangèran, seakan-akan bâdâ magnet nyeddhot, ta' kowat. Mon bâdâ angèn lesus, ghun neggu' dâ' napè nèko la ngalendheng bhâi. Nèko la haula. Ora ana dâjâ sumingkir sakèng duraka, wala quwwata, lan ora ana kowat ibadah. Ta' kowat. Ibadah nèko ta' kowat, padahal sehat, lho. Mon ibadah keburu, neng-enneng Pangèran ta' bettah. Wala quwwata, lan ora ana kowat ibadah illa billahi, angèng kalawan pitulungnga Allah. Tanpa pertolongan Allah Ta'ala, tidak ada yang mampu beribadah, berbuat baik. Dhâddhi pertolongan Ghustè Allah. Al-Ali kang maha luhur, Al-Azimi kang maha agung. Wa qala, lan dawuh sapa Al-A'mash, Imam A'mash. Fama taraktuhunna, mongko ora ninggal sapa ingsun hunna ing alhamdulillahi ilaikal mustaka. Ca'èpon Imam A'mash ta' tao rassana ninggal bacaan nèko. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ca'èpon Imam A'mash, ta' pernah engko' ninggal wiridan jiyâ. Mundzu sami'tuhunna, molaè awit sakèng ngrungu sapa ingsun hunna ing Allahumma lakal hamdu. Dhâri ghumma nèko min syaqiqi, dhâri dulur ingsun Al-Asadi Al-Kufi kang bâso Kufi. Wa huwa Abdullah, wa huwa Syaqiq nèko, tarètan nèko, bâcaan nèko an Abdillah nèko parlona sanad. Èlmo nèko pakè sanad. Mon orèng motemmo èlmona dhibi', ta' toro' sè ngajhi, dhâbuna sapa jâ? Mon kabbhi ka'dinto èlmo kalowar dhâri akalla dhibi'. Yâ kabbhi aromasa pènter. Bâdâ sanad sè toro' sabellunna, dhâri sabellunna, dhân to. Nèko nyamana sanad. Èlmona dhâri sapa? Dhâri ghuwâ, dhâri ghuwâ, dhâri ghuwâ. Mon ta' ngajhi, èlmona dhâri sèra? Èngghi dhâri mattona dhibi'. Kabbhi dhâng ter-pènterran aomong. Nèko nyamana sanad. Sanad nèko dhâri ghuruna, dhâ' ghuruna, dhâ' ghuruna, dhâ' ghuruna, semacam nèko. Qala, dâwu sapa Al-A'mash, atani, tekkonè ingsun sapa atin wong kang teko fil manami dâlem bâkto turu, faqala, mongko dâwu sapa at, "Ya Sulaiman, he Sulaiman, zid fi hadzihil kalimah, tambahin kalimah jiyâ." Tali kalimah ghellâ' napa? "Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustagha wa antal musta'an wa la haula wa la quwwata illa billahil alil azim." Napa tambâna? Nèko tambâna. "Wa nasta'inuka," lan nyo'on pitolong sapa ingsun ka ing panjhennengngan, bulâ nyo'on tolong, Ghustè. Nyo'on tolong kaulâ ka ing panjhennengngan ala fasadin ing atase karosa'an fina kang tettep ing dâlem kita. Karosakan sè bâdâ dâlem abâ' nèka, Ghustè. Nyo'on tolong, Ghustè, pabhendherraghi, Ghustè, kaulâ ta' mampu mabhendher. Nènten mon orèng apa, èman dâ' bâ'na dhibi' tako' bâdâ narakana Pangèran. Kaèmana bân dhibi' ka'dinto. "Wa nasta'inuka," nyo'on pitolong kaulâ ka ing panjhennengngan. Beccè'aghi, Ghustè, ala fasadin, ing atase karosa'an fina kang tettep ing dâlem kita. Bânnè pennèng. Terros, "Wa nas'aluka," lan nyo'on pitolong, lan nyo'on sapa ingsun ka ing panjhennengngan, "solaha amrina," ing bhâghussè parkara ingsun. Ya Allah, bulâ nyo'on tolong, nyo'on dâ' panjhennengngan, Ghustè. "Solaha amrina," ing bhâghussè parkara ingsun kulli, sakabèhanè amrina, segala urusan bulâ, Ghustè, pabhâghus, Ghustè. Polana orèng ka'dinto ta' mampu alako bhâghus tanpa pertolongan Ghustè Allah. Mangka ujub ka'dinto membatalkan nilainya ibadah. Betul lah? Karena orèng nèko tidak mampu melakukan kebaikan tanpa pertolongan Ghustè Allah. Sanajan sehat. Mangka mon orèng abhâjâng otabâ ibadah otabâ alako bhâghus nèko ujub, dapat membatalkan amal. Apa ujub? Èsangka abâ'na ibadah jiyâ kakowadhân dhibi'. Padahal orang itu tidak mampu berbuat baik tanpa pertolongan Ghustè Allah. Mè' èangghep mon bânnè engko' ta' mampu dâ' iyâ. Nèko nyamana ngarampas kalakowanna Pangèran, ngarampok. Nèko ujub. Dhâddhi sè akoca' iyâ kacoma dâ' panjhennengngan Ghustè nasta'inu bulâ nyo'on tolong, saperte sè bulâ contowaghi kowa, bâdâ orèng labu ghâghâ dâ' dâlem somor. Can sè bâdâ dâlem somor, "Tolong, tolong, tolong." Dâteng Kaji Kait, ngala' tampar èkaroyo'. Èngghi, otabâ toron dâ' bâbâ nyambi andhâ èpondhong dâ' attas. Èkala' dâpa' dâ' attas, kalakowanna sè ètolong napa sè nolong? Kalakowanna sè nolong. Dânto sana kotak, so. Mon bânnè engko' ta' kèra. Ghâghâ dâ' dâlem somor bisa dâ' attas. Ghânèka sè nolong nèko kèra-kèra ghirènna bhunten. Ghirèn, lho, dhâri maghâtèngko' ghellâ' nyambi tampar dâlèna. Dhâddhi orang lain tidak mampu berbuat baik, kamu mampu berbuat baik. Mon bânnè pertolongan Pangèran, ta' bisa. Lah, mon èako anona dhibi' nèko èkoca' ujub. Nèko yang membatalkan pahalanya sobung nilai ya karè lakona tok. Dhâddhi sadhâjâna ka'dinto membutuhkan ilmu. Mon ta' andi' èlmo, èngghi karè angar. Bâdâ riya', bâdâ riya' nèko macem-macem tingkatta ka'dinto. Dhâddhi orèng sè ghu-lagghu dul-madullaghi tentang ekonomina abâ'na, berarti dul-madullaghi Ghustè Allah sè abâgi rejekkè ka'dinto. Dhâddhi kodhuna dâ' ghumma narèma dâ' paparèngnga Ghustè Allah. Jhâ' hasud, lakar orèng ka'dinto diciptakan rezekinya tidak sama. Karena ketidaksamaan itu namanya seni. Apa seni ka'dinto? Apa ghi' seni, umpamana adâ' sennina ghi' tembok nèko. Umpamana orèng ranta, umpamana ghi' dâina ranta. Senneng. Lah, justru bâdâ èlong, dâ' adâ'. Terros lobângnga bâdâ è bâbâ, terros bâdâ bibir duwâ'. Nèko bâdâ sennina. Bâdâ sè ta' andi', oh, sè ta' andi' bhuto dâ' sè soghi. Nèko indah dalam kehidupan, karena berarti saling membutuhkan. Arapa mè' ta' palem kabbhi? Karena sè bhudhu dâggi' bhuto dâ' orèng sè, nah, dan itulah kehidupan. Mon èpapadâ, èngghi mon ghellâ' robot tadâ' sennina. Dâ' ghumma ranta padâ bi' tembok nèko. Dhâddhi napa? Engko' neng TV ko, pos sembok napa? Napa nyamana ko? Sepombok, ngghi. Makè lè tedhâ' ko jâgâ polè ko. Dhâddhi kabbhi nèko memang diciptakan semacam itu memang karena hidup biar saling membutuhkan, sè bhudhu bhuto dâ' sè pènterran. Arapa mè' bâdâ ustad? Polana bâdâ santrèna. Dânto, dhâddhi hidup saling membutuhkan. Umpamana jangkongan noko kabbhi, sèra sè mellèya? Otabâ tadâ' tokona moso entara bângèl sakilo mellèya napa? Dâmma dâ' bângèl anu apa? Mellèya ghulâ sakilo. Dâ' ghumma. Repot. Dhâddhi memang hidup semacam ini, ayo tarèma bâdâna. Moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Sakonè' ayo terapaghi odi' ka'dinto. Jhâ' karapa dhibi' èlmo nèko sètan nyaplok, lho. Mon la panemmona dhibi', odâ iyâ ta' carana odi', nèko terapaghi ghân dhiddhi' praktèkaghi sananan. Pong-pong bulân Ramadan, omor bulâ bi' sampèyan makin hari bâri' tamba ngodâ. Makin semma' dâ' pintu gerbang kematian. Umpamana meccè' la matè, bâ' bisa. Èngghi mon sè odi' bellâs, mon ta' bellâs, lho. Sè odi' bâdâ nèro kalakowanna ghânèka bi' bulâ umpamana. Bulâ bhâreng ma' ta' tao ngèdingngaghi bapa'na maca Al-Fatihah kèrèmmaghi dâ' rèng towa bulâ. Ta' pernah dânto. Ta' pernah salameddhân ècontowaghi dâ' ana'na. Arapa, Pa', mè' kalowar nasè', Bu'? Iyâ, nèser rèng towa. Sobung conto semacam nèko. Mon jhâ' engko' akhèrra padâ ghu-lagghu. Matè. Tèyèjâ. La mon la dânto nèko, padahal tabung abâ'na sobung. Ta' ngangan bulâ sampèyan bâdâ è kobhurân. Maka dâri ka'dinto, torè bulâ bi' sampèyan padâ ajhârâ masemma' dâ' Ghustè Allah, biddhi' sarè'èn sellè'èn kakorangan dhibi' jhâ' orèng laèn. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Allahumma shalli ala Muhammad.